það eru verðbólga og vextir og það allt saman og þegar við ræðum það þá kallum við Ásgeir Brynjar Þórðarson. Er ég spurði á hann að hverju ert með slaufu, þú settur hann afi. Já. Já, til hemmingjur það. Takk fyrir það. Þetta er nú stæðstu fréttilegur alltaf. Já, já, og þá verðum maður enn, fyllist maður enn meiri eldmóði að bæta samfélagið og gera það eins betra. Já, þannig að, barni, hvað er strákur eftir það? Strákur. Já, þannig að. Sónar, sónar. Drengurinn eigi bjarta framtíð. Já. Kein skrifaði fræða ritgerðum hagfræðina fyrir barnabönnin okkar. Já. Það eru 90 ár síðan og þá reiknaði hann út að eftir 100 ár, sem sagt 10 árum frá hér, þyrftu að vinna svona cirka 14 tími á viku. Tækninu væri búin að taka við fyrir okkur til að gera betra líf og við getum verið að leika við börnin okkar og barnabörnin. Og hvað klikkaði? Ég var að segja að fjármagnið það við fengjum og mikil völd kannski. Já. Það verður ykkur aðrið stýrt pólusíunni heldur þeir sem að voru að reyna að byggja upp sem bestan heim fyrir öll barnabörnin okkar. Já, auðvitað höfum við byggt upp mun betri heim en þá og það er ekki hérna, nærri þeins margir eða stór hluti af íbúum jarðar í mikilli fátækt. Það er búið að þróa alls konar tækni og betri lif og heilbrigðiskerfi og auka lífslíkur og þannig að það eiginlega snýst svolítið núna um það sem við erum nákvæmlega að fara að tala um að verðbólgan og það sem er að gerast núna um allan heim er svolítið með líkindi í það sem var fyrir 100 árum en maður vill læra af sögunni alvarlega að þá var eiginlega fundið eftir fyrir heimsöld þá var fundið upp þetta austerity sveltistefnan og það til að verja í raun og veru hag kapitalsins og það er í raun og veru það sem að vaxtahækkunar núna fjalla en maður vill fara í kjarnan það er og ég er ekki að tala einhverja róttæka hagfræðiskilur það er bara fyrirliggjandi frá nýja rannsóknir frá Bandaríska seðlabankunum í San Francisco, þú veist, Fettin, hérna seðlabankin bandaríski er byggður upp á 12 svona svæðisbundnum. Héraðsböngum, þetta við sagt, eða ríkjaböngum, að þetta er náttúrulega bandaríki, þannig að þeir eru yfir svona eins og eru einu veru seðlabankar landana í Evrópusambandinu sem til er Evrópska seðlabankunum, þannig að þeir voru bara koma út með mjög áhugaverð rannsókn í síðustu viku það að verðbólgan væri kannski svona 40% til komið vegna aukins hagnaða fyrirtækina kannski svona 20-30% vegna launana og einhver 30% vegna virðiskeðjunar og aðfungakeðjunar sem leitt til hækkunar og aðfungum þannig að já, bindi bara aftur á þáttin það sem hún talaði við Þorvald Gylfason það sem hann fór yfir munin á eftirspurnarverðbólgunni og kostnaðarverðbólgunni og hvernig vaxtahækkanar eru ekki að býta á þessar kostnaðarverðbólgu og þetta er það var á forsíðun á Financial Times nú nýlega bara líka hvernig hlutdeild hagnaðarins hjá fyrirtækjunum af virðisaukanum í samfélaginu er búin að vaksa gífulá reynur er komin á eitthvað level eins og hann var rétt eftir seinni heimstyrjöld þegar allt hagkerfi var að fara í ganga aftur og fyrirtæki voru búin að ganga gegnum voru bara, ég meina fyrirtæki voru að framlega fyrir stríðið, ég meina Ford var bara að framlega herjapa og það voru hérna, hagkerfi var bara svona öðru vísi en svolítið svipað á í heimsfaraldrinum þar að hagkerfi var bara að halda lífi sjálfu sér úr stríðinu en BHM hefur líka bent á þetta hann Vilhjálmur Hilmarsson skrifaði ágætis greinum hérna hagnaðardrifna verðbólgu hefur verið komið samkomulega á Íslandi hvað á að kalla þetta, er þetta hagnaðardrifin verðbólga þetta snýstu það að hérna, fyrirtæki bara hækka hérna vöru og þjónustu til þess að auka arð hlutafa sinna eins mikið og mögulegt er. Já, og það er meira tækifæri til þess þegar verðbólgan er að því að neytendur eru ekki eins meðvitar eða vita að verðbólga og sætta sig þá við og taka þá ekki eftir þegar það er hækkað meira heldur en hráöfnis verði hækkað eða meira heldur en launahækkanina voru. Og mætti halda þið fram að þeir sem að, hérna, er að verja hag fyrirtækja og eða eiganda fyrirtækja síðan tala upp verðbólgu.
til þess að búa til það andrú. Já, já, og tala líka upp hækkun vaxtanna, stýrivaxtanna. Sem er mjög ábyrgandi núna í aðdraganda vaxta okkur núna, það var koma allar hæðdeildirnar og heimtuðu vaxtahækkanir. Ja, það er svolítið ískikilegt, sko, ég minnst það á því tveimur greinum í vísbendingu, þegar að sko aðilar, já, hvað maður ákalla lobbyistar eða bæjarstjórar í hérna, silfrinu umhelgina að tala um það eins og það sé lögbundin skilda Seðlabankans að hækka vextina út af því að honum ber að stuðla verðstöðuleika og það er algjörlega ignoreruð þessi rök sem Þorvaldur eða San Francisco Seðlabankin eða Fortune og Financial Times er að sína fram á, heldur það er bara notað sem einhver svona lögmæti þess að Seðlabankunum beri að hækka út af því að verðbólgan er komin, en það snýst í raunum eins og maður sér sérstaklega hér ef maður ber saman stýrivextina hér og verðbólguna við nágrannalöndin, þar sé að hvað er verið að þrýsta raunvöxtunum upp hérna umfram aðra og það er í raunum verið það sem að kapitali vill gjarnan af því að það vill ekki tapa á þessari verðbólgu og þetta er mjög einföld baráttu það hvort að kapitali verðmæti sitt og sinna eigna eða verka líðurinn ef maður á að setja þetta upp sem svona stéttabaráttu að hann vergi kaupmátt sinni eða eins og við sjáum bara í fréttum sko ekki frá Fraklandi, fréttum frá Þýskalandi það sem eru skæruverkvöll af því að stéttafélög opinbera starfsmann í lestunum vilja fá 10% launahækkun þegar 9% verðbólga en ríki býðu 5% Sama í Bretlandi, það sem að tilbúð stjórnvalda eru sko fráleitt í frá sjónarhóli verkbæði verkafólks á einum almenna markaði og en ekki síður inn í sko stóru kerfum ríkisins. Og orðræðan er alltaf snúið það að þetta sé sko verkalýðurinn sem drífa áfram verðbólguna með of háum kröfum en þetta er í raun og veru það afhjúpast svo skýrt og vel núna í þessari verðbólgu baróttu sem við erum komið núna að þjóna út um allan heim að vissu allir af tímabundna verðbólgskotunum sem var að koma út af eftirseitum heimsfaraldursins og síðan kemur stríðir sem hækkar allar hrávörur það er meira enn verðbólgskot en það er samt bara verðhækkanir sem er hægt að ráða við af því að sko 8% verðbólga í smá tíma er ekkert eitthvað óyfirstíganlegt og jafnvel þó að það þurfa að deila þeim byrðum þannig að það jafnvel það verða engar kjarabætur í 2 ár, þú veist, en allir lifa af. En þegar hún er síðan svona töluð upp og við og eins farin upp fyrir 10, ef hún er farin að nálgast 12%, skilur, þá er hún og farin að vera á breiðum grunni og svona, þá er maður farin að hafa áhyggjur. Þannig að þessna voru það nú kannski pínulítið góða tölur að það hélt allavega ekki áfram að hækka. Og ef maður skoðar undirlegana, þetta er flugfargjöldin sem er að draga hann upp, þannig að í raunum er ættun að vera minni fyrir venjulega fólkið. Það er svona sísonal hækkun sem að hérna, eftir daufa tímanum meturinn að þá hækka flugfjölögin fargjöldin á þessu tíma þegar þú byrjar að fara að hugsa hvað það þarf að gera í sumar. Og maður verður að muna sko að verðbólga, þetta er ekki eitthvað skrýmsli eða eitthvað náttúrulögmál. Verðbólga er hækkun verðla sem er mælt með neysluverðsvísitölunni hækkun frá því fyrir ári. Þannig að sko á hverju mánuð færist maður fjær skotinu sem kom vegna enduræsingar eftir heimsfaraldur og hrávöruverðshækkanana sem komu eftir stríðið. Þannig að í öllu eðlilögu ef allir myndu halda sér á mottunni sem sagt hagnaðar sókn fyrirtækjana og hérna alveg eins líka ekki of háar launahækkanir fyrirfram og með þá einhverjum aðgerðum til þess að bæta kjör hinn laxlaunuðu því að auka barnabætur, vaxtabætur húsnæðisbætur eða með einhverjum öðrum hætti til þess að þau gætu beðið að þá sko þá ymmit og með því að síðan að tala hann ekki upp með væntinga hérna, stjórnuninni þetta er eitt peningamarkskenningin annað er samspil á milli atvinnuleysis og verðbólgu upp, Philipskurvan sem er náttúrulega hér meiri vandi út af því að það er svo mikil hafa ástur en það er samt vandi um allan heim skortur og vinnuafli
eftir heimsfaraldurinn og það kom öllum hagfræðingum og seðlabönkum á óvart af því að það byrtir í raun og veru bara svona viðhorfsbreytingu hjá fjölda almennings þar að segja eftir að hafa komist í gegnum heimsfaraldurinn þá er fjöldi manns á vinnumarkaði sem vill bara vinna minna eða er búið að finna leið til að leigja út helminginn af húsinu sínu og vinna þá bara að hluta og þetta er búið að minnka framboð af vinnu aflinu og þá verður skortur á því og þá ætti samkvæmt hagfræðilögmálunum verður einmitt að hækka á því að fyrirtækin að þurfa að borga meira og það er náttúrulega líka það sem gerist eins og var viss merki mætti sjá hérna í haust ég bjóst við því að, það, maður sá það á launavísitölunni og minnkandi atvinnuleysi að það var komin svona launaskriðs þensla en síðan það er ekki aldrei árum sko. Nei, og það, þetta voru nú eitthvað skringilega þessar tölur í, í undir lok ársins með, hérna, og nú erum við reyndir að bíða ítrekað eftir lífskjara rannsókn hagstofunar mjög furðuleg töf á líka því líka þjóðarspá að voru hún, henni var hrestað þetta er allt svona ískikilegt sko, fjármála áallunni sem hafa sagt að veri frágengi frá ríkistjórnarflokkunum á föstudaginn síðasta, henni er líka hrestað Já og aftur sko, hún átti að koma án þeins og átti að koma þriðjudaginn, nú er samt hún að koma eftir lokun markað á morgun. Hvað, þau hljóta að vera eitthvað að krukki inn í alveg fram á síðustu stundu, þetta er ekki þannig að maðurinn sem átti að sjá hún gröfin fyrir kvef, það er ekki þannig, þannig verið eitthvað að... Já, nei, það eru nokkri möguleikar, það getur verið að það sé einmitt að hafi vaknað upp og verið einhver innri tókstreita í ríkistjórninni hvað þetta að leggja áslóð að breyta. Það getur líka verið að... Þetta sömuleiti heyrir maður sko, hafum maður bara spá í það hvað er verið að segja. Sömuleiti finnst mér sko Sigurður Ingi verið að tala einhver svona, eitthvað í sambandi við húsnæðismál, svolítið langt. Hvernig haft eftir hann eitthvað í morgun hvernig hann sagði það var eins og að vera ófrágengið sko þannig að maður vera velta fyrir sig hvort að þarna væri tókst þetta Já, já, og takt eftir sko það er hérna, nú get ég talað aðeins frjálsar um hana því er ekki lengur í fjármálaráðinu og nú erum við náttúrulega bara spekulera svo skal ég koma í næstu viku aftur kannski þegar maður er búin að ná að lesa hana og svo tveim vikum frá því hún lög fram kemur álit fjármálaráðsins og að því að þetta er þingsáleiktun þá er bara tvær umræðir á þinginu þannig að hérna, hún er lögð fram á morgun og venjulega hún verður lögð fram að modni með frétta mannafundi en hún er þetta eftir lokumarkaðin en það getur líka verið sko ef þau ef maður trúir því sem mann er sagt að þau hafa verið búin að afgreita úr ríkisstjórn fyrir helgi og það er síðan töf á þjóðagsspártölunum frá Hagstofunni að það hefur verið eitthvað óvænt þar að því þetta hefur rosalega mikil áhrif það er rosalega margt í fjármálaáætlun á þjóðhagsgrunni og hlutfall af vergri landsframleiðslu þannig að breytingar þar geta haft alls konar svona 0,5% til eða frá í spá hagvöxt og þessu ári getur breytt miklu Já og síðan er þetta 5 ára áætlun og hún er náttúrulega komin þá langt út fyrir kjörtímabilið og þetta á að vera til þess að það sé svona svolítið ekki bara alltaf fjárlaga og rifrildi og lokaða saman heldur að það sé svona plan og síðan er það náttúrulega ef maður vill aðeins klára að tala um þetta sko, þar þau hafa verið að segja mikið að þannig að byrtast einhvers konar viðbröð við verðbólgunni að ná henni niður og þá er það sko spurning á það bara vera að draga úr útgjöldum eða á það að vera einhvað til að hækka tekjur og svo er það náttúrulega tilfærslur sem að hefur voða lítið verið að tala hér sko, sem að er bara hérna mjög lítið verðbólgu hvetjandi og furðulega orðræða þegar verið að tala það að það sé þenslu hvetjandi eða að draga úr biti virkni peningastefnunar ef að ríki kemur með vaxtabætur eða aðstóða því að þannig er verið að tala aðstóti þeirra sem eru skuldsettastir og eru að lenda í bara eins og fólk út í allir Evrópu með orkukrísuna og ríkisjóð Það er bara drukna sko, það er að rétt eins og fólk í björgunar Og það er bara bull að vera að tala það sem þensluvaldandi sko, það er þensluvaldandi að skattleggja ekki efri helmingin eins og við höfum verið að tala hér af því þar er eyðslan og fyrirtækin líka og setja ekki gjöld á og færa það þjónustuna það er allt sem getur dregið
úr og jafnað ójafnvægið í ríkissjónum. En við hverju býstu í þessari fjármálaáætlun? Það hefur komið fram að það eru ekki hækkun á launafólk sem enginn svo sem var að byggja um. En það hefur komið fram að það verður aukin gjöld á umferð og rafmagnsbíla. Það lá fyrir í síðustu og þar síðustu áætlun. Það hefur komið fram að það verður þar sem að Bjarni, ég veit ekki hvað hann notar orðið niðurskurð, en Katrín segir að sé aðhald sem getur illa þýtt hvað sem er. Já, sko, ef við hugsum að síðast álitskjæðin sem ég skrifa fjármálaáætlun fyrir ári síðan, að þá var talsvert harðorð frá okkur með að við oft áður það sérstaklega að það væri ekki tekið nóg í að bremsa af það sem var í gangi út af heimsfaraldrið. Það var haldið áfram. Svo sást á síðast ári sem að raumurlega voru áhrif á heimsfaraldri og seinni hlutunum voru eiginlega farin, en samt var sko ríkissjóður rekin eiginlega með mesta hallanum á síðustu þremur mánuðum. Og svo kom hagvaxtar og verðbólgu fróðu gróði inn til að, þannig að en sko það er ekki gott eða redding, af því að það að hafa verið of mikið að þenni út á síðast ári er hluti af því að valda verðbólgu núna. Meðan að ég segi síðan að það að vera með útgjöld og tilfærslu sem eru til að bregðast við verðbólgunni að halda lífi í, neðsta þriðjungi launastíðan sem er með gífurlega hækkandi skuldsending og við býðum bara eftir þegar það losna bundnu húsnæðislánin, það er allt annað, heldur hann að hafa haldið áfram vera dæl út pening og ríkisjóðu sem var heimilaði heimsfaraldri og bara fuðraðist út á síðast ári. Þannig að síðan þarf maður að skoða alla útgjaldaliðin, það er það sem að ríkisjóður og þetta eru fjármálins opinberi heild líka sveitarfélag eru komin mjög svona skýr kerfum í löndunum í kringum okkur sem heita endurmat útgjald. Það á ekki að vera alltaf einhverjum svona viðbrögðum og nýðurskurði, það er stöðugt endurmat útgjald. Að því við þurfum stöðugt að vera bæti í einhver útgjöld, þá er það stöðugt að vera að hætta með einhver úreld eða eldri. En það er bara sjálfsagt að endur skoða raunverulega öll útgjöld ríkisins á svona 10-15 ára fresti. Bara labba yfir raununa eftir einhverju kerfi. Því að það er ekki gott að hafa slælega fjármálastjóðn á neinu hlut. Og ég meina að ég tek oft dæmið af það fara 100 miljonir eða síðast ég aðtúað í að drepa refi sem er þó friðu dýr. Og það er, þegar ég var í sveit fyrir 40 árum var hægt að láta rullur bera úti, þannig að refir eru ekki að drepa mikið að lömbum og þá er satt að refir eru að drepa fullt að fuglum og þá segi ég á þá að setja 100 miljonir að drepa ketti því þegar ég drepa fullt að fuglum. En þannig er bara einhverju viðhaldi stöðugt og aldrei hægt að, þetta er bara dæmi, og alveg eins útgjöld, og maður vilja ekki eiginlega vera að tala um það, en þú veist snjóflóðavarnir, það eru garðar, það eru búið að setja miljard að ég byggja upp garðar, þeir líklega vonandi björguðu fullt að það hefði geta bjargað fleirum ef að hefði verið varið peningunum sem var aflað í ofanflóðasjóð, 0,3% brunabótamati alls íbúðarhúsnæðis, ef að það hefði verið notað í snjóflóðavarnir en ekki eitthvað annað, þá hefði þessi fjórði garður verið komin. Já, og við vorum örfáum sentimetrum af snjó eða einhverju frá því að þetta hefði getað kostna mannlífis. Þannig og þannig er aftur, er þetta þenslu hveitjandi ríkisútgjöld? Já, einhverleiti, en hvað er mikið verðbólgu eða margfaldari af því að það er kannski að leigja að kaupa til landsins tvær jarðýtur í viðbútt, þetta eru tveir jarðýtur kallar og þrýr vörubíla kallar, skilur, það er ekki eins og að það búi til verðbólgu nema örlítið leit og það væri hægt að jafna þá út með því bara að hafa álíka hátt útsvar í Garðabæ og Seltjarnarnesi eins og er í Reykjavík. Þú veist, og þar með er það orðið sterilserað eða notriliserað. Þannig að þetta er það sem á að vera fjallum stóru tölunar og forgangsað og það er náttúrulega stöðugt að vera að gera það.
hvort sem er með garða og hvað kemur næst og næst og eða vega umbætur og, og þú veist þannig að þetta er hérna sko komið til mun betri vegar með þessum áhaldum heldurum var en hins vegar eimir alltaf mikið eftir af þessu gamla og það séu síðan fjárlögin sem að stýra og síðan núna ef það birtist á morgun að það er að fara í niðurskurð á framkvæmdum þá er það framhalda mistökunum eftir hrunið. Þau eru að búa það. Já, hvernig segir það að það sem er verðbólga og þensla að þá sé það krafa á ríkið að ríkið drægi sér tilbaka en þá segi ég nú bara eins og þegar ég var hérna skrifstofustjóri að klára að byggja ösku náttúrulega og í bakvið það var Kári að byggja díkotúsið ríkið að draga sér tilbaka til að valda ekki þenslu og svo er þá bara einhver engaðali sem að ég held að Bjarni sjáu það fyrir sér já, já. Að þegar að það er þensla að þá í staðin fyrir að draga úr enga framkvæmdum að þá sé aðlir að ríki dragi sér tilbaka og gefi enga aðlum svigrúmið í samfélaginu til þess að bæta við sig. Og það er hættan og aftur ef ég vísi söguna bara hérna frá því fyrir 100 árum eða Ítalíu uppbruni í raun og veru hérna svelti stefnunar austerítísins og það að verja kapitalið og í raunum veru sko snýst þetta miklu meira um hugmyndafræði og það að draga úr stærri ríkisins, nota verðbólgu til að alveg eins og fyrirtækin nota tækifæri til hækka hagnaðin sinn að þá er það og þú veist, ég er ekkit að spekulera í hvernig það verða morgun eða ég bara lýsa því sem er að gerast út allan heim og lærdómur af sögunum hvað þetta snýst og síðan er viðhaldið orðræðunni það að það verði nú að gera þetta til að skapa rýmið og þú veist þó að það hefur verið sýnt fram að það í heimsfaraldri, þessi margfaldarar sem eru notaðir á ríkisútgjöld og ruðningsáhrifun og það er bara búið að sýna það með raun til raun að þessar kenningar og þessi hugmyndafræði er raung, stemmer ekki við verulegan. En samt er það svo, Áskir, að til dæmis í fréttum og umfjöllun að þá koma stjórnmálamennirnir og stjórnvöld fram og rökstyðja sína pólitísku stefnu sem er til dæmis að draga úr ríkisumsvifum sem er bara búið að vera stefnu þeirra í líklega þessi 100 ár. En þau kynna það eins og þetta sé sko að kröfu einhverja sko hagfræði kenninga sannaðra að þess að verða að gera þetta, það sé þið skynsamlega að gera þetta og þar að leiðandi kemst aldrei til umræðu hinn pólitíska umræða hvernig við viljum hafa samfélagið, heldur alltaf einhver svona sviðsett umræða eins og við séum, hérna, þetta sé allt saman einhverja hagfræðingar að svona janka hvora öðrum að það sé ekkit annað hægt að gera heldur en að hækka hér vexti eða skera ríkisútgjöld og eitthvað svona. Þú hefur löfnst á þess að fréttir. Já, nei, þetta er alveg hræðilegt. Þessna kem ég nú hérna í hverju viku. Þessi umræði út í heimi er á allt örum staði. Ég var á Zoom-fundi í gær með prófessorum í Kanada og fólki úr sko Ítalíu sem hafði verið nýr í Suður-Ameríku og þú veist fyrirlestra sem hafði verið haldnir í sko hjá Sameinuðuþjóðunum nákvæmlega þetta sem ég er raunverð bara búin að vera endursegjar af þeim fundingar Lauren Boone sem var aðalhagfræðingur OECD og er núna ráðherra í frönsku ríkisstjórninni var á fundi á Peterson Institute í Washington í dag þetta umræðan er út í heimi á þessum stað sem ég er hér að lýsa ég þannig að það er svolítið furðulegt að sjá hvað hún er einstrengingsleg og er einu að afmörkuð við þessa þröngu ég leifu mér að segja úreltu hagfræði þetta er svo og bara upplýsinga órið það getur maður haldið fram og ég meina svo koma alls konar svona fréttir þú veist, ég veit ekki, ég er ekki þið voru að tala fréttina að loka náttúru, grifa safnir á náttúrufræðistofnir þú veist, hérna hugvísindin bara leggja þau af að þessi óhagkvæm skilur og þú veist, ég meina þetta er algjörlega ég ætla að tala við hann hérna á eftir
ég talaði við hann Geir Sigurðsson hérna fyrir hann kemur hérna Ingólfur Ásgeirsson, ég ætla að tala við hann þetta því að ég held að það sem að sko deila ef að vera deila, hún er ekki alveg almennan komið fram, sem að veri deila Áslaugur Örnu og háskólasamfélagsins þetta, þá held ég hún snúist bara að hálfuleiti raunverulega háskólan, raunverulega er þetta dýpri sko deila sem að snýst raunverulega óanægju stjórnmálamann í dag sem eru svona hálfpopulískir að háskólinn sé einhver leiti sjálfstæður eða að heilbrigðisstefna sé mótuð innan úr heilbrigðiskerfinu sem að var eiginlega sko þetta, hvað við að segja, valdreifða líðræðis samfélag sem var á eftirstríðsárunum og það er ekki bara örfár áratuga síðan að hérna ráður að hætta að skipa rektora og svona, ég held að það er ekki Hannes Hólmsteinn en það er síðustu sem að slapp inn það og ég held að segja bara, og þú kannast við hérna gagnrýni sjálfstæðsflokksins á dómskerfið, það sem að er raunverulega svona hugmyndur það að veikja háskólan, veikja heilbrigðiskerfið, nú að komin stjórnum við Landspítalan og það er svona þessu hugmyndum að fjárveitingavaldið eigi að stýra uppbyggingu heilbrigðiskerfisins, stýra uppbyggingu hérna háskólans, allt í með einhverjum svona hugmyndur það sem eru línunar lagðar inn í SA uppbyggingu háskólans eða metakerfisins, sama með heilbrigðiskerfið sem á að hérna íta undir engavæðingu útvistun. Ég held þetta að sé sko hérna þessi vél sem er í gangi þannig á bakvið og fólki sem er á ráðstöfnum sem þú ert að hlusta á er raunverulega vara við að hérna, þetta er leið sem við megum ekki fara lengra að hún er á bara ótrúlegum gangi á Íslandi. Já, og það til dæmis að því að þekki nú sko þetta háskólakerfi frá þegar fyrir 20 árum þegar var komið á þessum samningum og borga fyrir nemendur og við vorum þá eftir og sitja í fjölda háskólamentara. Núna erum við komin upp í það meðaltal en svo taka ráðherrar út sko já með að við erum ekki með nóg marga drengja á aldrinum 24 til 30 ára eitthvað þetta sko en það er rosalega mikið af eldra meðaldra og eldra fólki í háskólanáminu hér þannig að sko hins vegar það að ætla að láta markaðin sjá það þegar við erum búin að á síðustu 20 árum mennta allt og marga lögfræðing og allt og fáa hjúkurnarfræðinga og svo er fullt að lögfræðingum í því að lögsækja hjúkurnarfræðinga fyrir hérna, þú veist, þetta er afleiðingin af því þegar þú sko ert ekki með stefnum eða bara, þú veist, sæmilegan útreikning út frá mannfjöldaþróun og ferðamannaþróun, hvað þurfum við stórt spilakerfi, hvað þurfum við mikinn mannafla inn í það, alltaf manna það, hvað þurfum við þá að mennta marga með við það? En ég held að átökin séu að verða það hver eigi raunverulega að stýra námsframboðinu, er það háskólin sem er í einhverjum tengslum við samfélagi, regnaði með, þó að menn vilji halda því fram að þetta sé fílabestur sem við ekkit viti, eða hvort að það sé sko háskólaráðundið með sterk tengsl við Samtök atvinnulífsins sem að reka menntadeild og lögðu meðal annars markasettur raunverulega hugmyndunum 3 ára framhaldsskóla gegn vilja stórsluta menntakerfinu. Já, jú, sem er að koma út núna náttúrulega með þeim aflengum sem að það, að því það var ekki lengt þá tímabili í menntaskólanum eins og til samræmis við Norrlöndin, en það er nú ekki flókin útrenning og sko, en það sko þarna held ég að það þarf einhverju leiti að sko skoða útdeilinguna á fjörmununum, en það þarf líka að vera einhvers konar sko stefnumótun hvernig samfélag vill maður byggja upp og hvað á að stýra hvernig er byggt upp. Ég meina, við höfum eflaust verið eftir á síðustu 20 árum í þessum stemgreinum, svona tækni og, en ég var á ráðstefnu Listaháskólans, það sem að erlendur svona keynote speaker, hvað heit það, aðalfyrirlesarinn var að, sko, til dæmis vara við því að leggja áherslu á stemgreinunar. Það væri 20 ára, 10 ára úrelding á því út í, núna að því að hvað þarf að leggja áherslu á, og þetta er bara skýslum frá held í OECD. Já, þessi stefna hefur náttúrulega verið áherslu að farandi ekki upp, en þetta er mikið gagnrýnt út allan heim. Já, að því núna við erum komin með þannig gerfi grindina sem er náttúrulega gerfi en sem er samt að fara að breyta fullt á störfum, þannig að það þarf að leggja áherslu á sköpunarkraft, listir, hugvísindin, sko, þessi þáttur menntakerfis er það sem þarf að efla samkvæmt OECD-skýslum nýlegum en ekki bara einhver svona
gamaldags verkfræði tekni og sko aftur ef við förum í já, hvers er að vænta á morgun úr fjármálaráðuneyti. Ég tróði að það sérna út í svona politík. En ástæðan ég ætla bara að afsaka mér með okkur í gerða að því að sömuliti er sú orðræða svip, það sem hefur verið að nota eitthvað sem að lítur út fyrir að vera eitthvað kenningar og rannsóknir, en er bara til þess að drífa áfram vilja tiltekinna stjórnmálafla að veikja félagsvísiti og hugvísiti vegna þess að líta á að það sé ógnun af því og gaggrínu sem kemur. Það er bara þannig. Og þar, punkturinn þar sem ég hef, að því ég nú tekki síðustu fjármálaáætlanir, það hefur verið tölverð áhersla á svona stafræni væðingu. Stafrænt Ísland. Já, við vorum tölverð á eftir. Mm. En sko, og svona þetta til liðar við það sem er síðan að fara að gerast núna með gervigreindin og gífulega miklum hraða. Og ég talaði fyrir því að ég var nýkomin inga til hans fyrir 10 árum að því þá var að byrja að tala það úti hjá til dæmis alþjóðlegu endurskoðunarfyrirtækjunum að þar eru svona rafrænir róbótar að taka við alls konar afstemmingavinnu, uppflettingavinnu í reikningsskilastöðum. Þetta er að gerast á gífurlegum það núna, breyta vinnumarkaðanum alveg gífurlega, þó að þetta tekja alls ekki einmitt fullt af svona hugmyndavinnu, hérna, gervigreindir mun ekki ná, sko, þó hún geti búið til ljóð. En punkturinn þarna er stafrænt Ísland og sú þróun sem er já, seta okkur meir í sjálfsafgreiðslu og geta afgreitt hraðar, að það er fullt af störfum þá sem er að hverfa, sem er náttúrulega útgjalda sparnaður hjá ríkinu með tæknivæðingunni, ekkert að því, en í sjálfu sér það er gott að við getum nýtt nýja tækni til að spara, þú veist, ef hún er ekki dýrari heldur en hérna, en þannig samt að verða til fyrirsjáanlega og ég vona að menn hafi hugsað fyrir því að sko fullta störfum sem að eru bara hverfa eða verða hérna og það er þaðan sem er hægt að gera þá aðhald og sparnað í útgjöldum og ég minni á bara þú veist, söguna sem ég hef sagt er að pappi minn var lærið í einskólanu skrifvélavirkjunum, gera við ritvélar, svo koma tölfur og þetta er alltaf að gerast í atvinnulífinu og vinnumarkanum að það er fullt að störfum að breytast eða hverfa, en það verður að vera þá sko menntakerfi og utanumhald til þess að bregðast við því, að því annars er bara sparað í launaútgjöldun ríkissjóðs fyrir tæknivæðingur sem kemur stafrænt Ísland og það fólk fer síðan þá bara í atvinnuleysisbætur, kulnun, örorku sko, og sem eru önnur útgjöld ríkissjóðs sko. Þetta er eins og dæmi sem ég tók af að spara í útgjöldum í snjómokstur og þá eykst útgjöld bara í handleysbrot og fóbrot í slysavarðstofnun. Það er hugmyndin með fjármálaáætlun og fjármálastefnu, það þarf að hugsa þetta í heild. Og það er ekki hægt að vera bara svona að spara fjárfestingar og framkvæmdi hér því það er stóra summur fljótt og auðvelt eða að spara útgjöld með þróun en ekki að hugsa býtu hvað verður fólkið. Það því að alveg eins og það er ekki að hugsa bara að hækka vextina til að ná við verðbólgunni þó að Þorvaldur og eftirspurnar kenningi sín fram og það gangi nú ekkit svo ofurvel. En hvað verður þá fólkið sem er að fá hér útgjöld? Ég meina, Og þetta vona ég að við munum sjá á morgun einhver viðbröfi að því að maður sá svo gífurlega mikil viðbröfi þessi orkukrísin út í Evrópu, já, fjöldanum öllum á ríkisjáum og taka þessu útgjöld. Núna er maður að sjá þar sko gífurlega umbreytingu þegar það verða auka útgjöld í hermál í kannski 1-1,5% af landsfjöldu og jafnvel sko nokkur prósent ef við horfum á Pólland og Ísland, Lettland, Litháen. Þetta er gífurlega breyting, sko, þetta er eins og bara COVID aðgerðir sko varan. Það munum veikja þessi ríki til langsframa. Já, en þau eru þó að takast á við þetta með því að auka tekjur á mótið og eru sko, já, náttúrulega í sömu, þá tókst þetta eins og við erum að tala hér og er í raun og veru að gerast út allt, það er verðbólga og verklist tókst þetta, við halda kjörunum og síðan er það umbreyting útgjalda hins opinbera og tókstreita að verja þau kerfi sem að hafa haldið upp í samfélaginu. Þannig að þetta er svona mjög miklir umbrota tímar í baráttunni fyrir já, niðurbroti samfélagsins sem við má leifa mér að taka svo drastist til orða. Að því að fjármála armurinn er svo sterkur og þú veist ef við vorum hérna síðast að tala bankana, ég meina það vaxtahækkunar er að fella bankana í Bandaríkjunum, við erum að sjá
núna í Evrópu. Það féll engin banki í gær, síðasta helgi var... Það var ruðst inn í nokkra banka í Fraklandi í dag. Já, út af skatta eftirliti. Það var rúmur á föstudaginn Deutsche Bank. Nú komið ljós í dag að CDS, sem sagt, skuldatryggingar álagi, sem rauk upp á 15.1. Það var út af einum aðila. Og þetta nú svona gömul saga sem við kunnustu hérna, þessu þunnur markaði með þessar skuldatryggingar að það kemur einn stór aðili sem kaupir, þá býr hann í raun og veru til væntingarnir með erðu, hann vil kaupa meira og meira tryggingum gegn falli og þá hækkar þetta álag og þá í raun og veru býr það til hérna óróa markaðinn og þetta getur verið já, hluti af stríðsátökunum, ég meina það voru sáti-arabískir eigendur sem töpuð á Credit Suisse. Þannig að þú veist, við erum að sjá sko baráttuna á mismunandi stöðum í gífurlega svona auknum krafti já, þannig að ég meina, við skulum ekki fara til Ísraels eða annara svona, ég meina, og þessar deilur í Frakklandi náttúrulega eru verkvöld í Þýskalandi miklu meiri heldur mikil um gulvestungunum mikil verkvöld og hérna bara mikil hérna efnaslegi umbreyting í Bretlandi að bara skreppu saman hækkerfið og undraveru ræða það eru 500 hérna, farið út úr vinnu aflinu, 500.000 eftir hérna COVID sem er mikið högg og það bara minkar hægjur bendi á viðtal sem við tóku við Jónas Atla Gunnarsson hérna í gær sem á því. Herðu, áskipirum við sjá til hvort að þú standir við að þú viljir býða í viku með að koma og ræða fjármálaáætlun sem kemur á morgun, kannski er hún stór tíðindi. Kannski er þetta bara eitthvað sem við verðum að ræða bara strax á morgun. Sjáum til. Já, hún er 300 síður. Ég verður að gefa mér smá tíma til að lesa hana. Herðu, takk fyrir Áskeir Brynjar og við ætlum að snúa.